Malinaw, mausog, nanadadangog sa Kabikolan, maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Nagantabi ka mo sa OKFM, miyembro ka na KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, 35 minutos pasado alas 6 ng aga. Talaga? Totoo? Totoo ba ang chismis? Ang orihinal na intrigero, asin chismoso sa radyo. Puro chismis, walang bintis. Si David Juliano, nagbabalik sa programang Chismis is My Business. Mga tugang, good morning. O yung ngunya ng headlines, kasatuya mga chismis, ngunya na amin na pagkaaga. 5 bistadong personalidad sa naga. Kabali sa pinag-aaranap mo niyan sa pagtubod na nagkaigwan ng close contact sa nag-positive na empleyada kan sanggunian sa COVID-19. Sa sarupang headlines, kasatuyang chismis ngunya na pag-aaga, panlaban ka na oposisyon bilang gobernador sa probinsya ng Camarines Sur, luway-luway na nagbubutwa, alagad bako ng si Nunoy Andaya. Iyan ang headlines, kasatuyang mga chismis at yan ang detalles. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, puro-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Okay, FM. Mga tugang, good morning. O yung ngunya ng detalles, kasatuyang mga chismis, ang ngunya na amin na pagkaga, aldaw na Biyernes. Nangyari na o kaya nagabot na ang kinakatakutan kan mga empleados ka na City Hall. Pagkatapos na mag-positive, nasarong empleyadang inot nang nagreklamo na siya dahil nawawalan ng kalintura, nawawalan ng pagnamit. Pagkatapos na mag-abot ang resulta ng positive, intero nagkasiribot ang mga personalidad dyan City Hall. 5 gayong bistadong personalidad sa naga ang pinaghahanap mo niyan kana grupong na-assign na para man sa contact tracing sa gabos ng mga nagkaigwa ng close contact sa sinambit ng empleyada. Inot na inot, iyo ang nalunad ang kaning jeep pagali sa sayan ng residensya. Hinahanap si gabos na mga nakasakay niya sa sinambit niyang jeep alis sa sentro Canaga, abot dyan City Hall.
Ana empleyada nagpangudto sa kantin kan City Hall. Kung kaya gabos na mga nakasabay niya kan inimagakan, pinaghahanap ng hunyan kan City Hall. Kabali naman dyan na iyo ang sarong bisadong profesora sa Ateneo de Naga University. Kabali naman dyan iyo ang sarong ex-first lady ka na Ciudad de Naga. Kabali dyan na iyo ang sarong dating congressman digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Sarong nurse na assign duman sa Nabwa. Pati naman ang tulong kaklase kanis high school na nag-bersita sa iya bago pinag-deklarang positive siya sa COVID-19. Ang nagabos na yan, pinupuna ng harnapon. Kan mga taga-City Hall na na-assign na magkaigwa ng contact tracing sa gabos na mga nagkaigwa ng close contact sa sinambit ng empleyada. Nasaro dyan na iyo ang kagawad kan syudad na nakaulay niya pagkatapos na siya ipaapod kayo ni asin na haputon na kumbaga sair-say ng mga operator kan kadakul-dakul na mga tri-mobile sa Naga anday pa nag-renew kan sa endang prangkesa. Ang kagawad ka Naga sa katakutan na siya mag-positive, dali-dali nagpa-swab test kan sa rungal daw. Asin kasudma nagluwas na ang resulta na siya negative sa COVID-19. Dito sa pitong gatang sa tabi ng Igwa na kitang 17 minutos bago mag alas 7 ng aga. ito ay Sa sarupang chismis ngunya na pagkaaga. Naging dakulang isipon sa mga mahilig sa politika digdi sa probinsya ng Camarines Sur ang mga binutsan na tataramon ni board member Trexie Clemente kan sarungal daw sa interview kan OKFM na sa totoo lang nasa second round na ang pagpili nila kan magiging panlaban sa kargong gobernador kan Camarines Sur sa eleksyon na otro taon. Sa hapot kung baga sino no yung daya giraray sa inang panlaban, negative. Sino no yung daya subot dahil mabaya-bayaan ang first district kan Camarines Sur. Kung kaya sila naghanap ng alternatibong panlaban. Sinakwa na ang alternatibong yan. Malangan ito sa ikatulong round kan sa endang pag-urulay. Baad subot pangaranan nila sa endang mamanakon sa pagka-gobernador. Ininagtaoning date na close sa sinabit ng kandidato. Napipiliin nila dati naman na politiko digdi sa probinsya ng Camarines Sur na nagserbi naman ng 9 na taon na naging ilihido. Guwapo, joven, asin gikan sa mayamano naman rin na pamilya. Kaya subot kaning tampadan ang yaman ka ng mga Villaperte, dawangan makautang pa ng 650 million sa Land Bank Naga City. Siya ngunya nagpapahingalo sa politika, asin magduduwang eleksyon ng day nag-intra. Desidido pa subot na magbalik digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Kaya kayo ning lumaban ng sabayan sa gastos digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Kung yung kaso subot, magkuldas pagraray, sa indang sarupang alternatibo, iyo ang kadakulang politician bagusan ng sa Camarines Sur, kundi sa enterong Pilipinas. Nangunyan na siya nagpupugol ng sarong national position. Iyan mga tugang at sa tuyang mga chismis ang unya na amin na pag-aga. Aldaw na Friday, iniman na sa inyong lingkod si Dave Badiliano. Ang original na intrigero asin chismoso sa radyo. puro chismis, walang bintis. Si David Juliano nagbabalik sa programang Chismis is my business. Chismis.